Vous connaissez le silence? Genre d'arrêter de faire du bruit, couper la musique, tout couper. À la base, j'écoutais de la musique genre tout le temps. Puis vu que j'ai un téléphone de merde, j'ai un Wiko, j'ai eu des soucis, la prise jack a bug. Puis y a pas que ça, le téléphone il est pourri, tu vois. Du coup maintenant dans les transports par exemple, j'ai pas d'écouteurs puisque le téléphone ne les prend pas, ça marche pas. J'étais condamné à ne plus faire de bruit, à ne plus écouter de la musique. Ce qui était bien, parce que du coup, avec la musique, on change le monde. On se met bien. On est dans nos rêves, on s'amuse bien, tu vois. Et genre, j'étais. J'étais obligé d'écouter les gens. Enfin, d'entendre, que dis-je. Mais j'en ai écouté, j'en ai entendu des choses, et j'avoue, j'ai écouté aussi. J'ai fait un peu le curieux. Mais c'est pas mal de rien entendre comme musique. T'entends la musique des autres, tu vois les goûts qu'ont les gens. T'arrives à comprendre un peu les gens, t'entends des histoires. Tu vois que t'es pas le seul à être en retard. Tu vois la gueule des gens. Tu les entends en plus de les voir. C'est mieux. Et puis tu vois s'il y a quelque chose derrière toi, tu vois. S'il y a un danger, tu l'entends arriver. Quand t'as les écouteurs, c'est mort. Quand tu fais tomber ton portefeuille, quelqu'un te dit Eh monsieur, ton portefeuille est tombé. T'entends pas, t'as de la musique. Du coup, il garde ton portefeuille. Là, le portefeuille il tombe, tu l'entends. Le mec te gueule après, tu l'entends. Ben voilà. Quelquefois, le silence, ça fait du bien. Pas de bruit. Rien du tout. Tu fais juste une pause. Pause. T'écoutes. T'écoutes rien. Mais t'écoutes quand même. Ça permet de te reposer un peu. Et en bout de quelques jours, on finit par s'habituer au manque de musique. Et on se dit, comment je faisais avant pour écouter de la musique tout le temps, avoir quelque chose dans mes oreilles, avec le son à fond. On commence à sentir le son de plus en plus fort. Du coup, quand on écoute la musique, on baisse le son. Parce que c'est de plus en plus fort, alors qu'on n'a pas changé. Si on le mettait toujours au max avant, mais là il est toujours au max, sauf que le max il fait beaucoup plus mal aux oreilles maintenant. Du coup on le réduit petit à petit. On le réduit assez pour entendre le bruit autour. Comme ça on écoute la musique, mais on écoute les gens quand même en même temps. On écoute la vie. On entend la vie. C'est pas une mauvaise chose de pas avoir de musique dans les transports. Les gens qui disent qu'ils sont rien sans la musique, je peux comprendre. Mais en fait, on est déjà rien, même avec la musique. Souvent les gens disent ça, mais je crois pas qu'ils soient des trucs de. Enfin, ils soient pas ouf non plus, quoi, leur vie de base, même avec la musique. J'étais un raté avant avec la musique, je le suis toujours maintenant. Jusque maintenant, je le sais. Je le sais très bien, je m'en rends très bien compte. Mais je l'accepte. Parce qu'on est tous des ratés en fait. La musique, c'est une échappatoire. Un ou une échappatoire, nique sa mère, je sais pas ce qu'on dit. Je suis pas en état de réfléchir là. Mais. J'ai oublié ce que j'ai dit. J'ai. Je sais plus. Mais je suis perdu. Bon.